Mae gwefus y celebs fel Gwen Stefani, Scarlett Johansson a Christina Aguilera wastad yn edrych yn berffaith achos maen nhw'n cymryd gofal a rhoi i lipstick ymlaen yn gywir. Heddiw yma, dwi am ddangos i chi sut i wneud hyn. Os oes gennych chi wefusau tenna, y peth pwysicau i gofio ydy ddefnyddio pensil lliw. Mae hwn yn rhoi siap pendant i'r wefus a mae'n bwysig defnyddio lliw naturiol fel eich gwefus eich hun. Yna, gorchuddio'r canol efo lipstick yr un lliw. Os gynnech chi wefusau fwy llawn, mae'n well wneud y mwyaf ohonynt a defnyddio lliw llachar. Ar ôl rhoid y lliw ymlaen, cymwch darn o disiw, gwasgwch lawr yn galed, a wedyn am yr ail waith rhoid y lliw ymlaen eto. Mi wneith hyn wneud y lliw barod trwy'r dydd wedyn tra fyddwch chi'n bwyta gan yfed. A dyna ni, ffordd i roi lipstick ar wefusau tennau a'r hi llawn.